Los sonidos del tiempo. Antonio Mora Vélez. Desde las franjas lejanas del espacio, el eco de un chorro estelar de gas que se pierde en la densidad infinita, el estallido de una estrella de neutrones, la sibilante melodía de las cenizas de una nebulosa, el gemido de un astro moribundo, el choque de un neutrino con el hidrógeno que viaja libre por los predios siderales, el fulgor de una explosión de rayos gamma, las partículas del pasado que viajan ondulantes hacia el punto de partida y la respiración de quien maneja los controles de la obra, apoltronado en las orillas del tiempo.